Salu La Rényon, koman i lé ? Mi éspèr zot lé bien, mi éspèr zot néna la pèsh, ke tout va bien pou zot. Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Zordi, mi sa parl azot ke na plin pèrsone i koné pa koué zot i vé. Zot i viv o zour le zour, mé koué zot i vé vréman dan la vi, pou zot avansé, pou zot évolié, zot i koné pa. É zot la mèm pa détèrminé non pli koué zot i vé égzaktoman. Sa vé dir ke zot i viv o zour le zour konmsa, i sava travay, i lèv gran matin, i rant le soir, na in pé pou sa travay pa, bin, i rès la, i sava oir kamarad, i sava, i vien, koi. Le train-train quotidien de tout le monde, koi. Sa travay, sa travay, sa travay pa, i rès la. Le train-train quotidien. Zot i koné pa kosa zot i vé fèr dan zot vi. Zot la pa détèrminé. Non, pou avansé, i fo koné kosa ou sa fé dan out vi. Si ou vé avansé, i fo détèrmine koué ou sa fé dan lé 6 moi, dan lé 1 an, dan lé 5 an, ziska 10 an. Koué ou sa fé, koué ou sa devenir dan 10 an d'isi. I fo koné. Tout lé pèrsone ki réisi, ke na dé shoz dan zot vi, na dé mézon, na dé zantrepriz, ke la parti voiyazé, zot la détèrminé lontan a lavans sak zot té vé. Zot la mi dé zaksion an plas pou zot avoir tout sak zot néna. Tout le moun i pé réisir. Tout le moun i pé avoir dé shoz. Mé i fo mèt dé zaksion an plas. An promié osi, i fo détèrminé lontan a lavans. Détèrminé koué ou vé. Koué ou vé fèr, marké noir sur blan, koué ou vé fèr dan 5 an, dan 10 an. Sinon, ou pé pa réisir. Si ou la pa détèrminé lontan a lavans, é i fo ou lès out objèktif an tèt. Fo pa ou pèrd de vi out objèktif. Fo ou mark ali, i fo ou na rienk sa mèm an tèt. Sé konmsa k'ou réisi. Sinon, ou pé pa réisir. Si ou na okin but, ou la pa détèrminé kosa ou vé fèr. Si ou vé rouvèr out antrepriz, si ou vé konstrui out kaz, si ou vé voiyazé, que sais-je, ninport koué, i fo dabor ou détèrmine. Mé ou détèrmine, i fo vréman se soi prèsk, alé di, alé, une obsession. Fo se soi une obsession. Sé konmsa k'ou va arivé. Sinon sa, ou pé pa arivé. Si ou la pa détèrminé a la baz, an promié, ousa ou vé alé. Koman ou vé ariv o but ? Lé inposib. Donk, i fo zot i détèrmine koué zot i vé fèr vréman. Kan zot la fine détèrminé koué zot i vé fèr vréman, la, zot i voi koué zot i pé mèt an plas kom aksion pou ariv a zot but. Koué, par kèl étap fo zot i pas ? Défoi, pou ariv a in but, fo ou pas par sink, sis étap, défoi 10 étap. Ou pé pa ariv konmsa o but, konmsa, tèk, tèk. Donk, lé trè, trè rar, sa. Donk, ou détèrmine koman ou sa fèr pou atinn tout out but. Sé konmsa k'ou va arivé. Voilà. Voilà le ti mésaz ke mi voulé fèr pasé zordi. Sé ke i fo, pou réisir, i fo zot i détèrmine koué zot i vé fèr vréman. Sinon, se sera inposib azot pou arivé où que ce soit. Voilà. Voilà le ti mésaz ke mi voulé fèr pasé. Si zot i èm la vidéo, abone azot a ma shèn, lé totalman gratuit, lé mèm konséyé. Épi mi di azot, ciao dans une prochaine vidéo.